So, da ni'n dallu y gwinoedd o Gymru, ond be well i mynd efo gwin o Gymru ydy bwyd y môr o Gymru. So, da ni'n blasu gwin pefriog efo wistrys o Yddennau, cregyn gleision hefyd. Dyna beth swn i awgrymu mynd efo y gwin pefriog. Sôn am hoff i blat, mae gwin, mae Wynllan yn wynebu Yddennau lle mae bwyd y môr yn dod. Pa mor agosa gyd i fynd i cael y bwyd efo'r diod. So, mae'n fel champagne. Mae'r un dill o champagne. Mae yna rhywfaint o buriau yma o trwyn. Mae'n asidaidd. Mae'n ffres. Mae'n mynd efo'r bwyd y môr o Gymru yn perffaith. So, dallu gwinoedd o Gymru a dallu bwyd sy'n dod o môr lan o gwmpas ar y ffordd ni. Mi'n hau eich hynna.